bhá scéal nach chuirting as an gacam se. Well, the gutter said he but some of us are looking at the stars. Húsal bheith pír sa chara. Ag áirí stiúrthóir ar an géim bachelor san Eoinín agus Dara. Tuair faoi deara gur bheidh seo d'obair déarnach chun dáta ghlacha. Níos tí núm sa bheith sána an Mosca. An bhás ag tú suas a riamh. Tá má cho brotúil acid. Agus ceapas goil ag fearra ar na réalta. Tá go héanaí a thóm sa seoistigh. Tá me gealar oscailt ar de lóas títhe. Gan doras, gan glas, gan sríd, gan cac. Ag tarn pictóir ar na fallí ar nó scarsanín. Tá áit go í focail. Tus a fórn stofóig, tus a dhici gas. Ceapan sé gur muidir chéile ar an díl seo. Cas míad an slí seo. Chun héamh. Ré, Sadie, ré! Díomh chuirde. Fá an teirige chum faoi bheán le an máireach nó béidir go ngearthaí na cléite go aonainn beag hálainn sin. An choláiste. Is deisítacha. Cabhór sin? Cáil Sadie? Lís a go choláiste. Leis an teirige? Ar bú leis a teirige. Asá, dé. Sadie! Suirdagus. Chun tú stig. An teirige do ríoch tú é? Tóbí út nacha. Séir se. A bhfuil is agat a céad is fiú do chuid ealainn, ha? Táda! Céféid mé, iad go léir, céféid mé, iad go léir! Ús íocha. I will shine again. I knew I would. And I will fly again. Watch me go higher.